Hello ripengrang, anga da·o ia highway-oni ia Bakpara minggipa A·chik songchi napangenga. Ia Bongaigaon district ong·a. Ia A·chik song area dal·a aro gittimrangba bang·a. Uano A·chikrangba majority ong·a. Na·simangna ia vlog-ko mesokanggen. Ripengrang, da·o an·chingni ia Bongaigaonni ga·sugipa content creator, an·chingni sister Tengreko grongaha iano. Kusi ong·jok grongeming, namen kusi ong·jok. Ia Bakpara, Bongaigaon Bakpara, ia bini song ong·a. Na·simang bini content-rangkode niksoenggen mo. Ian ong·a bini song, da·o chinga ianona sokbaha. Aro an·chingni ga·sugipa comedian-ba ia Mayuriba Tuntunu, ianon ia songon ong·a, na·simang da·o gronggen bikoba, da·o on·tisa jamano. Bini nokchi da·o re·angchengenga. Da·o re·na man·genba. Chede dingkaride jinma jinma iano rotoka. Ia, chengcheng ja·pango. Oe. Anga jinma jinma roa ka·sna ka·sna rikona. Oe. Iana agre bipang dal·batgiparangba dongjajok ia. Ia maiba de gittim odera. Ia mana ian pangnan ianon ding·ana manderang rotoka. Oe. Rodoni dima kumri gittim. Ianoni chadai hara. Ianoni mission gittim donga. Oh, iachi batahode mission gittim ine aganska. Missionary-rang i·baiming iano dongchengajokona. Oe. Ian gittimko mission gittim najoko. Oh. Missionary-rang. Iano Christian ong·atchenge donangaro. Mission gittim ine donchengajok. Oh. Scenery-rangba sila. Mirang ong·baengjok, oe. An·seng tari biaprangba. Hello. Ode just sani fever sarangko sana. Oe, oe. Skin, especially the skin doctor donga ring mai. Diba, uan memorial-na gita donga gita dongrikaha. Oe, dongjok. Ripengrang, ian bilongen gitchamgipa ia foreigner-rangni dongmiting somoio ia Bakparaona re·baiming iako kulianggipa ia dispensary ong·ana. Ia da·onaba dongenga. Ian ong·a. Skango foreign-rangni re·baiming English manderangni iako iano rikanggipa ia dispensary ong·a. Unonin dongenga ia Bakpara A·chik songo. Ia mikkangchi ABDK-ni mai mission? ABC, uanba chana suni ABDK ine agana, diba chade ABC ine agana, ABC. A·chik Baptist Convention. Oh, A·chik Baptist Convention, oe. Na·songchide krimaba. Krima, oe. Chinga convention jak. A·chik Baptist Convention Office donga ia. Office, maiba puja. Maiba puja. Oe. Iade na·songni gilja nokmo? Oe, gilja nok. Ia gilja nokni gate-ko tarienga da·o. Oh, complete ong·kuja. Complete ong·kuja ia. Ian chingni songni field de. Iade field. Iano A·chikrangni donggipa gittimrang bang·a. Ia gimikko man·gopesa Bakpara ine agana. Aro ianode gipin jat bang·en brinja, A·chikrang bilongen majority ong·a ianode. Gimikan iano sepang nike sepang grike donga A·chikrang. Gittimba bilongen dal·a, area-ba dal·a. Attam jokode kal·na re·batkuna. Oe. Kal ka·sona jokode. Ai, ua jong. Kilona sokbajok. Ai, uade da chingni ABC-ni maiba office gital rikenga dai. Oh. Meeting de. A·chik Baptist Convention-ni office gitalna ua, da·o nikatenggipa uachi. Ua a·bri kosakrangonan donga A·chikrang ianode. Salsarang iano dongang saode man·gen. Oe, salsaode wenan bon·piljawa inoba bilongen dal·a area. Basakoba aro changsa re·bataigen dingtangmancha. Ia area mamangna rona dingtangmancha. Iano British-rangni dongmiting somoionin ia ME school iano donga. Aro da·si na·simangna mesokbagipa dispensary. British-rangni somoioni rikgipa. Namen maiba gitchamsa iarangde. Dakpile an·senga biapde. Mostly de Bororang re·babata ne. Oh. Video shoot ka·na. Field-ko de baita changde ra·engjok bisong. Ha, ha. Scenery-ni gimin. Skangode ianonming, chingni English medium school, ha, ha. Hillview English medium school ianonming. Oh, yeah. Degiming, gipade. Ia LP school. Oh, yeah. Ia ME, degiming, high school. School de namen silaha. Compound ba. Aro area-rangba. Rotobea. Ryan, where are you going? High secondary kulinaniming nok kachim. Tade kulinan nokkuja. Hoi. Mainiba a·sel, ICD-kode. Garo medium de ong·ja konde? Ong·ja dada, chingode Garo medium. Oh. Assamese medium. Assamese medium. Indegiming Assamese medium ong·oba, ianode ia ME school de. Garo subject donga aro. Oh, Garo subject de donga ha. Garo subject donga. Iara Garo subject dongara da·onima skangoni, maiba bang·e ru·utkuja? Skangonin. Oh, skangoni dongani donga. Skangonin donga. Oh, indakesa. Ai, bang·ba porai man·ana Garo subject ianon. Da·oba dongkuenga konba? Da·oba dongkuenga. Oh, indakesa na·song area-ode ia Garo subject poraina man·eming. On·tisa maiba dingtanga. Oh, namen nama. A·chikku agananirang. Indiba gipin side-rangode gimikan Assamese medium-ko poraitokani gimin bilongen neng·a aro mitamrangde ku·tangkon gualgiparangba dongengaha. Iachi re·bajaba, iachide napjaha. Garo Hills-ni balwa gita nikangpilaha. Ia A·chik songkode aro biaprangba A·chikrangna dongna kraa gitan ong·a. Ia songo chiring, chibisik, bol wa, a·bri akong, A·chikrangni janggi tangna nanga gitan chu·onga gita iano donga. Oe. Iako namen ripingenga. Aro bol warangkode nanga ripingnaba. School compound-ba bilongen sila. Bakpara High School. Da·o school-ni ka·ma gita nike chingko rimdilangenga. Iachiba gittim dongana mai minga ia gittimko? Iade, chingni Dima Kumri gittimin ga·akaia dada uchibate. Dima? Dima Kumri. Dima Kumri. Dima Kumri. Oh, Dima Kumri. Bongaigaon A·chik song area na·songon dal·batgipa ong·genkon? Niatode, oe. Na·songon dal·bat, manede, dal·batgipa manede, nike, A·chikrara nike apsan ong·e donggipa ro. Mo? Gipin area-oba dongade donga, A·chikrangni donggipa area-rang dal·a, indiba nike bang·en brinaha. Indiba ianode brina komia aro bilongen area dal·a. Chiringrang jokpilade, chimik jokpila. Iarango chimikrang jokpila, iara. Chi rongtalbea. Ia A·chik song main highway-onide kilometer 1-rangni gitasan chel·aiaha. Ning·achi napgenchim ong·ode iano nikna gita man·a. Bilongen modern ong·a ia A·chik songde. Songadam ong·genchim ong·oba. Ia A·chik songo skia poraia donggiparang bang·a. Aro government job, government service-rangko ka·giparangba donga. Aro toromna bilongen gisik nanggipa ong·a ia A·chik song. Bongaigaon gipin jatni gisepo ia A·chik songba Isolni pattigimin ong·a, A·chik jatna aro bilongen nitobegipa ia A·chik song ong·a. Sal napangna minjo. Da·o Mayuri mangni nokchi re·angenga. Na·songna mesokatna. Ia, na·songni. Ia, Tengrimangni maiba a·palna ian mi gamgipa. Oh, bang·kalade ia. Aro bini pagipade ia Bakpara A·chik songni songnokmasa ne. Ia, ianode gaonburani agana. Aro an·ching A·chikrangode bang·arangon songnokmanisa jakkalamo, songnokma ong·ana bini pagipade. Bilongen evergreen natural ba joka. Oe. Oh. Anaros bang·en ge·ade. Anaros famous ma na·song songo? Oe. Oh. Ha, ha, ha. Tade season batangjok. Oe. Mijao July, June-on. Oe. Biaprangba ka·sinade, enode na·song area-ode. Dongen ia a·bri ja·rek ong·anigimin ka·sine nika. Anaros bagan bang·bea. Ia, dal·pret. Anaros paltario anaros. Aro anga gui paltario gui. Oe, da·o, iama ka·machi. Ka·machi. Anga ia Tuntuni nokchi angkona. Ais, dikit nikatenga. Aiwa nikatenggipan comedian Tuntunu ba Mayurini nok ong·a. Ba, nakpile ga·sugipa biapo dongengade. Nibo bini nokko. Nakpile scenery ga·sua bini compound, bini area-rangde. Mayurini nok. Oh, gita Rodilba. Hi. Biade saksan ge·gni role kal·na gita man·amo. Ga·suaro. Ripengrang da·ode chinga re·gnok. Grongeming chinga da·ode re·pil·amengjok. Bye bye Mayuri. Bye bye, dada. Bye bye. Songkoba bye bye dakaignok. Kal gilja nok. Matchotkuja. Silen rikengaha. Ia Catholic gilja nok ong·ana. Ia area Bakparani. Oeba. Oe. A·bri ja·reksamo songan ga·sua. Oe. Oh, dal·kuenga su. Ua side-chiba aro A·chik song dongkuengachimna. A·chik nokrang bang·a, ua side-chi. Dakoba somai dongjengaha re·angade. Oe. Matchu jila bang·a, bisongba. Ia Bongaigaon district-o bang·a A·chik songrang dongkuenga, indioba mitamkosan mesokatna gita man·aiaha. Anga changsatai re·bagen iano visit ka·na gita, gipin A·chik songrangko mesokatna gita.